neej nyob rau hauv tus Tswv no thaum peb ua tej yam raws li lub sab qaib tawv no ces peb yeej yuav ntsib qhov nyuaj nyuaj no, peb yeej yuav ntsib ntau ntau yam na. Ces yog li no, hauv peb txoj hau kev peb mus cuag tus Tswv no ces nws yeej muaj muaj ntau theem os. Ces theem koj hais, koj txog hais tias peb niaj hnub los nyiam Vajtswv txoj lus na, peb niaj hnub los nyiam Vajtswv txoj lus tab sis peb tsis nco qab txog lawm, peb tsis cim tau lawm. Kom peb nkag siab yog tias qhov tseem ceeb tshaj plaws no peb los nyiam Vajtswv txoj lus nrog peb lub plawv na. Muaj ib qho Vajtswv ua rau kuv kawm tau na, nws yog cov lus no Vajtswv no, thaum peb los nyiam no cov lus ntawd no nws yog ib co lus tsau peb lub siab tiag tiag na. Qhov kuv hais tias tsau peb lub siab tiag tiag no vim tias thaum peb los nyiam Vajtswv txoj lus ntawd no peb pom hais tias Vajtswv txoj lus cia li teb peb ntawd na, txog ib qho teeb meem, txog tej yam peb noog Vajtswv, txog tej yam peb xav paub qhov tseeb na. Ces thaum koj qhib koj lub plawv koj los nyiam cov lus ntawd no thaum koj cia li pom hais tias cov lus ntawd tsaug koj zoo tiag tiag thiab koj muaj qhov no ces cov lus ntawd muaj nqis tshaj plaws rau koj na. Ces thaum ntawd no koj yuav khaws, koj yuav muab cov lus ntawd los cog rau hauv koj lub plawv. Ces qhov ntawd no kuv thiaj hais rau Yeej Sua tias thaum peb los nyiam Vajtswv txoj lus na, thaum peb los nyiam Vajtswv txoj lus txawm peb cia li nyiam Vajtswv txoj lus 2 nas this vim tias peb sau 2 nas this es peb muaj 2 nas this ua hauj lwm xwb, los peb tseem los nyiam Vajtswv txoj lus es peb muaj ib lub sij hawm ntev zog peb maj mam los nyiam nws txoj lus. Kuv hais rau Yeej Sua tias txawm li cas los thaum koj los nyiam Vajtswv txoj lus koj muab koj lub plawv los nyiam na. Vim tias koj tseem los nyiam Vajtswv txoj lus 2 nas this xwb los koj nyiam Vajtswv txoj lus ib xuab moos na, muab hais tiag tiag na Vajtswv yuav npaj ib lub hom phiaj thiab Vajtswv yuav qhia tab tom yuav qhia ib yam dab tsi rau koj nkag siab thiab to taub na. Ces nws thiaj muaj qhov txog hais tias thaum Vajtswv qhia yus na, qhov ntawd no thiaj yog qhov yus yuav cim tau na. Vim hais tias qhov kuv hais tias cov lus ntawd tsaug yus siab vim hais tias cov lus ntawd no peb pom hais tias cov lus ntawd tshwm sim hauv peb txoj hau kev na. Ces nws thiaj muaj qhov txog hais tias thaum ntawd peb thiaj khaws tau zoo zoo na. Kuv hais ib co lus piv txwv txog hais tias lub sij hawm ntawd no kuv tseem nrog tus poj niam ntawd nyob hauv kuv lub tsev na, es kuv niaj hnub muaj qhov hnov hais tias kuv raug tsim txom na, kuv niaj hnub muaj qhov hnov hais tias kuv mas thuam na, kuv niaj hnub muaj qhov hnov hais tias kuv ua zoo no tab sis nws ua phem rau kuv na. Ces kuv thiaj muaj qhov txog hais tias qhov no no nws puas yog Vajtswv txoj hau kev na, nws qhov no no nws puas yog mus raws li Vajtswv lub hom phiaj na. Es ua cas Vajtswv no yog tus ncaj ncees na, es ua cas no tsis yog muaj txoj kev phem tshwm sim na. Zoo li peb twb pom hauv Laj Lim Tswv Yim na, nws nug hais tias ua cas cov neeg phem cia li coob lub zus thiab cov neeg phem cia li vam meej lub zus lawm xwb, ua cas tus neeg ncaj ncees no cia li poob qis lub zus qis lub zus lawm xwb na. Ces qhov ntawd no thaum kuv los nyeem Vajtswv txoj lus nyob hauv 1 Petus tshooj 2 ntawd na, ces kuv mam los nyeem, kuv mam los nyeem txog lo lus hais tias 1 Petus tshooj 2 ntawd, tshooj 15, 16, 17, 18, 19 ntawd hais tias Vajtswv no nws yog tus kav txhua yam tsav. Vajtswv yog tus xaiv cov nom tswv cov vaj ntxwv. Ces yog li no cov vaj ntxwv ntawd na lawv ua zoo rau koj los ua Vajtswv tsaug xwb. Cov vaj ntxwv ntawd tsis ua zoo rau koj los ua Vajtswv tsaug thiab zam txim rau lawv thiab foom koob hmoov rau lawv xwb. Vim hais tias Vajtswv txoj lus hais tias vim yog koj thev txoj kev phem ntawd na, es yog koj qab ua phem rau lawv xwb no es puas tsim nyog koj tau txais koob hmoov na? Tab sis yog txoj kev phem ntawd no koj ua siab ntev thev na, Vajtswv mam yog tus qab tso koob hmoov rau koj na. Ces thaum ntawd no kuv pom hais tias Vajtswv mam txoj lus mam los tsaug rau kuv na. Ces thaum ntawd no kuv mam muab Vajtswv txoj lus los khaws na, vim tias kuv pom Vajtswv txoj lus muaj nqis tshaj plaws rau kuv na. Vim hais tias nws cia li teb kuv tej kev xav, kuv tej kev noog nws thiab kuv tej kev thov nws na. Ces thaum Vajtswv txoj lus ntawd los tshwm sim rau hauv koj ntawd no ces koj thiaj muab qhov tias koj khaws Vajtswv txoj lus ntawd, koj muab nws cim tau zoo zoo. Txawm koj tsis nco qab hais tias Vajtswv txoj lus ntawd nyob hauv 1 Petus tshooj 2 nqe 19 meej meej ntawd los koj yeej paub tias Vajtswv txoj lus yeej muaj li ntawd na. Ces thaum peb los nyeem Vajtswv txoj lus no, peb txhob muab txoj kev xav ntawm sab hauv thiab peb txhob muab lub hlwb tim na, vim tias cov tub txawj ntse ntawm sab nqaij tawv no lawv yeej kawm tau hais tias peb lub hlwb na, peb lub hlwb no peb yog peb cim cov lus no nrog peb lub hlwb xwb, tim peb hais rau nej hais tias ob thiv xwb nej tsis nco qab txog. Yog hnub no nej siv ib xuab moos los cim cov lus ntawd hais tias 1 Petus hais li no li no li no li no xwb ces ob hais li tom ntej nej tsis nco qab txog. Qhov kuv hais li no twb yog vim kuv yog ib tug zoo li ntawd na, kuv los nyob hauv Vajtswv txoj lus na. Thaum kuv los ntsia Vajtswv, kuv los ntsia Vajtswv tshiab tshiab no kuv yog ib tug li ntawd na. Kuv muab Vajtswv txoj lus los cim rau taub hau na, es ob thiv tom ntej xwb kuv tsis nco qab txog. Tab sis thaum kuv muab Vajtswv txoj lus los cim rau kuv lub plawv na, Ua cas txoj lus ntawd tsis li nyob mus ib txhis na? Muab tej cov lus no, Vajtswv yog tus, 1 Yauhas tshooj 4 nqe 8 na, Vajtswv yog tus loj nto ntais, yog tus nyob hauv koj na. 1 Yauhas tshooj 4 nqe 4 na. Lo lus ntawd no thaum kuv nyiam no kuv ua, ua cas niaj hnub no es kuv tseem ntshai nrab na? Ua cas niaj hnub no kuv tseem ntshai neeg na? Ua cas niaj hnub no kuv tseem ntshai tuag na? Vajtswv twb yog tus loj nto ntais nyob hauv kuv na. Yog kuv tsis ntseeg nws txoj lus no, kuv tseem tawm caus no ces kuv kuj tsis yog Vajtswv li, ces Vajtswv tub.